Aua e alu atu lea la ma pasi, fua na o le tupe o le 20 lea ae taga ia le isi tupe. Ia le isi tupe. O le mea la e matautia, o tagata pito sili ona aafia o le vaega lea e 15 agai i luga. Faafetai lau Afioga. Ua ese foi le matau atu i lenei afiafi i le tatou feiloaiga o lea ua ua fai lau mea talifofoga po o lau mask. Po ua e tau maua i se gasegase ua mafua ai na. E leai, o lea na ala ona fai te ua ou tou omai aumai ni siama ou lavea atu ai ma au ia outou. E manatua foi ua e vaai foi i le teu lena e tu mai i ina. Faatoa ou toe faatoa ou toe manatua nei lava le tala a le fomai na fai mai ia te au. A ou taoto ai i Niu Sila i le isi foi faaletonu na, ona fai mai lea o le fomai, faamolemole aveese uma au teu, maua le 30 o au teu, maua le 30 o au teu. O le mea la aveese ai fua au teu na e manaia. Ia, le tele la o teu, e tuisi i luga o le fata, tuisi i luga o le faamalama, tuisi i luga o le moega ua le iloa po o fea le mea a atu ai. Le tele o tagata na o atu ma teu. O lena faatoa ou iloa ai le tele o tagata foi e Sa asiasi atu. Leai, le tele o tagata e alolofa atu e avatu teu. A o lea alu atu lea fomai fai mai aveese vave teu. O le a la lau fesili, o le a la le mea o le a aveese ai fua nai au teu? Ae fai mai le fomai, o teu nei, o lea e i ai mo mea o mea laiti, mea foi ia o pollen ea po o a, tusa o fua na laiti e alu atu le matagi po o le ea gaioi faafelelei ese mai. Ia, e pei o tulaga la na o lea e ona o lea taamilomilo i totonu o le potu. Ona fai mai loa lea ia te au, e le laitiiti ifo i le 2000 particles, 2000 mea ia e te manavaina e alu i totonu. E lelei lava la pe a e manava alu i totonu o lou oupuisu. Aua a alu atu o lea e i ai ia mea o fulufulu ia e taofi mai le pefu. E i ai la ma le mea lena pei ni foe e pamu mai ai ma le vailaau e gaosi e le tino e tape ai siama. E uma ifo la le 24 itula e mafai ona e manavaina ma le 24 okaoka eseese siama. A alu atu la i i e taumafai la le ia le isu e taofi mai. A alu loa ua tele e mafatua loa. O le auala lena a le Atua e mafatua loa, sau mai fafo ia le pefu lea. A o le saosaoa lea e sau ai e tusa pe a fua e le i le fua mita, oi le fua mea saosaoa, tusa e 100 maila i le itula. E le uiga ese foi lele o le foafoaga a le Atua. O le ala lena lea e matua fautua mai ai fomai, a e manava, aua aua e te manava i lou gutu, ae manava i lou isu, aua e alu atu le ea siama a, ma le anoano o mau faaletonu eseese, e taofi uma mai e ina ma aveese mai. Ae a alu atu alu atu sao lava alu i le mama, ia o i ina la e te maua ai loa i ituaiga mai eseese, ona e faamaia ai lea ma faavaivai ai i ina lou immunity system, ia lau aukau lea i le tino e faasagatau atu ai i siama. O le ala lena e taua tele ai le fautuaga lea e aumai e fomai. Taimi lenei, fealuai ma manava i le mea puni fofoga la lea, po o le mea puni gutu i le agaga faigofie, ona taofi uma ai lea o le siama lea alu atu i totonu, ma e le mai lava. Ia, le tulaga la lena, e le gata la i le i mea ia o mea laiti ia e foi e felelei mai totonu o teu ia. Ia, ae ma outou foi nei tu mai ma aumai ni tou siama i totonu e siama ai lou potu ma le ea. A o le mea la lea e taua o le itu lea, manatua le taimi foi lele lea la tatou o atu po o Iulai, Aokuso, masani ona fua ai vavae. Aua le taimi lena e oo loa ina fua vavae, o le taimi pito sili lena ona faamaia ai tatou ma pesi le flu. O le mea la lena e lea e tupu nei, o le o le tele o le ea nei matua mafiafia ai o mea o mea ia e feoai solo i luga o le ea, e tatou te le vaaia i o tatou mata. O le ala lena e i ai lava le taimi o le tausaga e oo atu loa i ai, oi pesi loa ma le flu, e oo atu i le falemai ua tumutumu mai ia tagata i uta, ona o le tulaga la lea. Uiga la lau Afioga e le lelei foi nei mea o teu fugalaau pe a tele. O le matua leaga, o le mea la lena e manaia, o manatua o tu faapalagi ia, ia o tu faa-Samoa ia, o a foi mea e te alu e asi, e asi ai mai. Ia o le tua mea faapena, mea faigofie, mea e faaaoga, mea e ai. Ae le aumai nei ia e le ai lava e se isi ni teu. Ae pei o tu ia ma aga mai fafo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga, ua manino foi la le taua o lea vaega. Lau Afioga, o le tulaga o tatou i ai i poloaiga ia ma ona aiaiga, lea e aofia ai lea ua toe tatala ia pasi laupasese ae i ai ona tuutuuga foi ia na o le 20 le aofai o le pasese. A o lea e molimauina ma matauina i le taimi nei, e le usitaia lava e avepasi le vaega lea. E leai se mea e popole ai. Aua o la e a foi na ona fetaui atu loa i ai le faasalaga. Ma ua tele ai lava tupe a leoleo. E leai la se mea, o lona uiga la e fiafia ai leoleo na ona faaletonu lava, sala, sala, ae alu alu lava i luga le sala. O le mea la e tatau ona fai e le e leaga le pasi, e tatau ona matau lelei aga a le pasi. Aua e alu atu lea le avepasi, fua na o le tupe o le 20 lea ae taga ia le isi tupe. Ia le isi tupe. O lana ova lena. Ia, e totogi, totogi, totogi le sala uma ifo e le taitai lava si ana ova lena e fai. Aua o le tele lava ova o le ova a le pasi e sei ai. Se o mo miu kou fiki tuai lava nei, o lenei lava e fai. Ae taua i le tagata e ana le pasi, fai ma tilotilo i ai i ana ave pasi. O le tasi lena mea o lea e lavevea ai tagata o le atunuu, o le avatu tagata nei e le e piopio. E avatu le ave, uma, ave lana pasi, uma ifo ua lavelavea ai le tagata e ana le pasi. Faafetai lau Afioga. O le isi vaega lau Afioga, o e mafai ona e toe saunoa e faamanino le tulaga lava lea i pisinisi mo faleoloa. Ona ua tuufesili mai foi nai fai pisinisi laiti foi i nuu i tua e le o malamalama tele foi i le vaega lea o le poloaiga. Pe mafai ona toe faamanino atu le aiaiga lea e aafia ai ma latou ma supamaketi. E, o nei ua ou le iloa po o fia faalogologo mai ia te au. Aua e tiga na avatu le faamatalaga, a, e pei e le fia faalogologo mai. O le mea ia, i le tulaga faafaigofie, ua i ai nai eseesega laiti, a o le mea la lea ua fai, ua alu atu le tulaga le faamatalaga pito sili ona faigofie. A, o mo mea o fale foi ia e faaigoa o supermarket. O fale lea tou te o atu ua i totonu. Ia, eseese foi la ituaiga fale tou te o i totonu. E isi o atu lava pule oe i le i lau oloa e piki. Piki e le alu atu fai se isi ke alu atu lava tago piki mai lou lima fao i totonu o Kololi. O kololi ave i o ae fau isi mea i lau taga faataga le faataga le iloa. Ia atu loa lea totogi i o supermarket la lena masani. E i ai foi la ma isi ituaiga supermarket laiti. E te e te alu atu i totonu, te alu ai i totonu. Ia, ae i ai foi ma le counter. Ia, a le fai mai la tala atu, ia na o le counter i le, a. Ae leaga e i ai foi isi supermarket sa filifili lava oloa ae na ona alu atu lava o le mea lea aveese loa ae faaaoga na o le counter. A. I le tulaga la faigofie, o mea nei o o ai foi o o leoleo. O leoleo e na o le pau lava le mea e vaai leoleo o le lanu paepae ma le lanu luli. E leai ni lanu faaleogolua. Ia, na ona o atu lava, o le faamatalaga la pito sili ona faigofie e faaeseese ai, o le supermarket e tatala e oo i totonu. A o le faleoloa e le o se supermarket, e leai ni faitotoa e o toe faatau mai faamalama. Ia, pau lava lena o le mea e faigofie ai. O le tele fua o nei mea e felauai. E oo i totonu o le faleoloa ia tagata ae le ae le supermarket. Pau lava le mea pito sili ona faigofie, e tatala loa faitotoa oo i totonu. Supermarket. Supermarket loa. Ae a afai e faatau mai i le faamalama, ia, e le o se supermarket. A o le mea la taua, tapuni na faitotoa. Talepe ese ae matua faasima le mea alu i luga. Ia, e alu atu le leoleo e leai ni faitotoa. Ia, faigofie lea. O lena ua alu i le faamatalaga faigofie. Ae a foi e i ai nisi o la e sao lava, ia tuu ia na mea leaga e i ai foi isi fale e a foi e faatoa faaaoga le mea lena pe a o atu leoleo. Ae a o atu loa toso mai i luma ia ia fata e tuu i ai mea e te alu atu lava pule oe. O le tulaga la lena, ua iloa foi mea nei o ituaiga pisinisi e fai e tagata fai pisinisi. Se o ituaiga aga eseese. O le mea foi lena e matua paso ai leoleo, ia alu loa lea o le mea faigofie. A i ai loa ni au faitotoa tele e te alu ai i totonu, ua supa. Ae afai e faamalama, le supa. Ia o le mea faigofie lena. Malo faafetai, faafetai ua manino foi lea vaega. E le manino, toe oo foi taeao e toe sau foi toe fesili. Leaga e i ai tagata faapena, tagata e le fia manino, e te fiu e faamatala, Ae le fia ae le fia manino. Faafetai. O le tulaga lea i tatou faalavelave lea ua fai ai tatou faalavelave faa-Samoa i le taimi nei. Toatele tagata ua talanoa i le manaia o le faamama-avega lea ua i ai. O la la e fesili mai faapea, po o le a sou finagalo pe tatou le o ai loa i le faiga lea pe a uma le le corona. E, na e manaia. Aua o le, o le mea atoa e ala ai ona fai mea ia. Tau taofiofi mo mea o faapotopotoga. I te i ua oso mai se le faamai, ae toe faamasani atu ua le masani. E lelei lava le, aua e le mafai ona iloa le mea lea ua alu ai nei. Pe uma atu foi lenei mea toe oso mai se isi, se isi faamai. E le iloa aua foi manatua foi o nei lava mea o faamai e le mafai ona tatou iloa. Faatoa uma atu nei foi le misela, tasi le tasi isi tamaitai na sau mai Niu Sila ma aumai le le siama e tasi. E le siama na tasi lea na tatou uifi ai. Uma ifo ua 83 ia ia tagata ia pepe na feoti, aemaise tagata matutua. Tatou te le toe manao la e tupu se mea faapena. E i ai lava tagata foi lele e pupuʻu lava le le manatua o mea. Ae foi ua alaga mai lava ma ma Ia e manaia lava le mea lea tatou te alu ai mo le puipuiga. Se i tatou mataitu pea. A o le mea ia, ia o le taimi lava lenei e manatu ai le tagata ia po o sao mea ia tatou te faia. Mea ia a o le i oso mai le siama lea. I se fai sigia ia ka mai mea. Sigia ia ka mai siama. A ua oo lava i atunuu malolosi ua matua le iloa po o le a le mea a fai. Malo faafetai i lau Afioga. O le, o lea o lo o vaaia pea i le lalolagi, silasila atu foi i ai i televise ma tala ave mai, ia o lo o faaauau pea ona maliliu ma aafia ia tagata o le lalolagi i le Koviti-19. O le a se finagalo o le Malo e toe faaauau le faamamaluina o le Poloaiga mo nisi vaiaso pe a fua atu i le tulaga lea e i ai le faamai i le lalolagi lau E Afioga? le i tali atu i le tulaga lena. Lea ua tilotilo atu nei i le i fuainumera ia pito lata mai. Ua 2,600,000+ tagata ia ua mamai i le lalolagi. Le aofaiga o tagata feoti 184,000. Amerika ia ua 848,000 tagata, ae 46,000 tagata ua feoti. A faatusatusa la Amerika, Sepania 208,000, lua Italia 187,000, tolu Falani 159,000, tuu mai ia Siamani 150,000, oo mai loa i Peretania Tele. E tuufaatasi Sepania, Italia, Falani, tagata ua mamai, Siamani ma Peretania. E le taitai lava maua le tele o tagata ia e mamai i Amerika e 848,000. E tuufaatasi ia atunuu nei e 2, 4, 5 i Europa. E le taitai maua le toatele o tagata Amerika. Tagata Amerika ia ua mamai tau mai i le taimi lenei e 848,900. Ae o le a foi o le o tagata ia feoti o le matua maoae o i latou ua maliliu. O le tulaga la i le faamai lenei e tulai mai, o se mea e tatau ona tatou faataua. O le mea lea na e laga, o le a tonu le mea lea na e laga? O le tulaga foi lea lea e matau atu ai i le toatele o tagata o le lalolagi ua maliliu, ma o lo o aafia foi le toatele o lo o faaauau pea ona aafia. O le a la le uiga o lau fesili? O le a se finagalo o le Malo pe toe faaauau le faamamaluina poloaiga? O le aso 2, le aso 2 o Aperila, lea e pau tonu, o le aso 2 o Me, lea e pau tonu i le aso Toonai o le vaiaso lea. Le aso fou. O le aso 23 lenei. O le aso Tofi. Ia, aso Tofi. Le aso Tofi o le vaiaso lea uma le masina o Aperila. Aso Faraile, aso Toonai. Ia, ona uma ai lea o le piliota. Le isi 4 vaiaso. O le 4 vaiaso lea toe faaopoopo. Toe feiloai la le Kapeneta ma le Komiti ona iloa ai lea. Lona uiga la toe faasalalau atu mulimuli le faaiuga o le a fai. Ae o le tulaga i le aoaotetele i le vaai atu pea i le malosi o le mea lea e alu ai, e le i, le faamai, e le i maua se Se vailaau. Se vailaau. O nei, nei, la ua faataitai ai le vailaau i Peretania. Ae o la e i ai isi manatu faapea, tatau ona oo atu ia Setema ua tatau ona i le tulaga foi lea ua faigofie loa ona faasalalau ma faatau atu, faaaoga e isi atunuu. O le vaaiga lena faatopetope. A o le vaaiga lea e sau mai scientist, e le vave faasalalauina, ona e tatau ona matua ua matua manino lelei e i ai le aoga. E le faapea la e i ai se televave i i. O lona uiga, o lea e fai mai lava latou, e faatoa iloa lelei lava le vailaau ua talafeagai i le 12 i le 18 masina. Ae i ai lava tatou foi lele tau makemake faapea e ua ia ona vave mai. E oo mai le taimi lenei, e le o iloa pe aoga. La la ua faaaoga i le aso e faataitai e vaai pe i ai se aoga. A o lea matua alu i le atoa ia sailiiliga a scientist foi i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Saina. O lea la e tatou te faatalitali. O lona uiga e tilotilo atu, e le iloa pe moi o Tesema e agai atu ia Iuni i le tausaga fou e faatoa maua lelei ai le se tulaga mautinoa. O le a la le mea a tatou e fai? Ia, e tatou te alu lava i le mea foi lele tatou mataitu, ia ma taatia mai se i vaai pe o le a le lea foi tatou te mataitu, aua e leai lava ma se isi o tatou e le manao e tatala. A, tau loa ona talatala, ae e i ai lava le faaeteetega. O lea sa ou matamata i le po anapo, faasalalauga mai fafo. Taua ia o faasalalauga ia mai fafo e tatou te maua ai nisi o mafaufauga i le tulaga o lea e i ai ia le faamai. Le gata foi la lena, ae o le toe mataitu o le mea ia na tutupu i le lalolagi i le amataga, oi le 100 tausaga talu ai. Lea na oso ai le flu. O le flu la, i le tau matau atu i faamaumauga nei, e a foi e sa sau i le lea e tau mai i i, na oso ia Ianuari tausaga e 1918, ma agai atu ai ia Tesema i le 1920. O lona uiga e 2 tausaga, e 500 miliona tagata na aafia. 1/3 o le faitau aofai. O lona uiga la, lea a tilotilo atu i i, lea faatoa 2,600,000 tagata ua aafia. Ae 500 miliona tagata ia na aafia i le flu. Aafia i le flu i le 1918 i le 1920. Ma o le flu lea, e lea na ou vaai i ai anapo i le polokalame lea sa sau anapo i le ta le 2, e 100 miliona tagata na feoti i le lalolagi. Matautia le foi le pakemi po o le pandemic lea o le flu. Lea sa faaigoa o le Spanish flu. O le mea la e matautia, o tagata pito sili ona aafia, o le vaega lea e 15 agai i luga, matutua. Ia ma o le tulaga foi lena lea na aafia ai tatou. Initia ia, le atunuu Initia, e 15 miliona, 500,000 tagata na feoki. Initia ia, e 12 miliona tagata na feoki i le flu, le flu lava lea, a le taimi la lena, e matua leai lava ma se fofo. E le iloa e tagata po o le a le le ituaiga fofo e fofo ai le flu lea. A o totonu ai Amerika na o le 675,000 tagata na feoti, 675,000. A fuafua mai la i le 184,000 tagata ia o feoti, oi le 47,000 tagata ia o feoti i Amerika, e le taitai maua le mea lea na tatou lavevea ai i le flu. A o le flu foi la i le taimi lena, le umi lava na oso flu, flu oso mai ma le pneumonia. E le, o le tulaga ia tatou, pe a faatusa i le aofai o tagata na feoti, o le quota o le tatou faitau aofai fua i le toatele o tagata, e pei e foliga mai pito maualuga lava pe a fua pasene tagata na feoti i Samoa nei. O itu la ia e a foi e faaeteete i ai. I le taimi lenei, o lo o i ai ia nofoaga tetele tusa o headquarters ia, nofoaga tutotonu ia, la e faaalu lava le suesuega faapitoa lava i le flu. E manatua foi le siama lea e tupu nei, e tai foliga o le flu. E amata muamua foi lele i ituaiga uiga tonu lava ia o le flu. Ia, ae fai mai e 4 tausaga faatoa maua le i suesuega. Lea ua faigofie nei ona maua ia fualaau tui. Ia ma Panadol. Ia, fai mai e na umi lava o tausaili ia na foi fualaau. O le taimi nei la, i le tulaga lea e a foi e i ai tatou, ia, e na o le tatou faatalitali. Ae o lea e le i maua se, lea ua faigofie ona fofo le flu ina ua maua le fualaau tui. O le mea foi la lena o lea e faatali i ai. O le ala foi la lena e taua ai le mea lea, taofi le toe faimalaga mai, se i ma tatou talotalo, ai taimau ia, taimau ia, taimau ia se vailaau. Ia ona le toe popole foi lea, na o le pau lava le mea, o le fai vaalele omai, fai turisi omai, fai tatou tagata e o tafafao ma toe omai. A o le taimi la lenei, o lea e sailiili le lalolagi e sue mai se fofo o le mea lea. Ua tulaga ese le tulaga lea e i ai le lalolagi i le taimi nei. Pei e taua tele le mataupu lea sa e laga mai. E tatau ai, na ala ona ou fai atu i le mea lea, leaga o la e faitio lava isi. Po o le a le mea ua le tatala ai loa ia tagata lotu. Ae o le mea lea, onosai. Ua oo lava i mea o i le eseese mamao o le tusi faitau foi i le vaiaso lea. Ia, ou faalogo atu foi i isi failauga o le Tusi Paia, ua tosotoso tosotoso mai lava le faalavelave i le mala foi na tupu ia Sotoma ma Komora. A te i lava lea ua toso atu ai fua ma le tatou ma le faamai o coronavirus. Ae ese mamao lava le mea lena. O le mea lena lea na tupu ia Sotoma ma Komora, o le fai o amioga ia, lea ua faataga. Lea ua faataga e atunuu ia e pei o Niu Sila, Ausetalia, o le faaipoipo o le tamaloa i le tamaloa, faaipoipo le kenge i le kenge. A o le vaaiga a le Atua, o le matua, o le matua agasala ogaoga o lena mea. A lea ua tosotoso mai lava, a te i lava lea ua oo mai ia tatou, o le mala le mea lea ua tupu ai le mala lea. Eseese mamao lava mea, ua ou alofa i ai i si failauga lena. E ana aua ne i oo i ai e le iloa e nisi le a foi le le tapena. Ua iloa ai e le toatele le le tapena ma le le malamalama sa tatau ona faitau lelei ma mafaufau lelei. A o le manaia ia o lauga a nai isi failauga e iloa mai ai o tagata o le Atua a sa tapena. Ae toeaiina la lea na lauga mai, lona uiga o le isi lea vaega na o mea faafa mea faafana na te aumai. A o le tulaga la lena i le i le i le tali atu i lau fesili. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Lau Afioga, afai ae alu alu te i ua aafia se tasi o le tatou atunuu, tupu mai se faalavelave, o lava tapena le tatou atunuu aemaise o fomai? Ua leva ona tapena i ai le soifua maloloina. Sa i ai le agaga e vave faatino i le tausaga le la, i le toe tuufaatasiga lea na toe tuufaatasi ai ia le falemai i le tulaga o le pulega ma le vaega foi lea auaunaga faapitoa fomai. Na faatulai mai ma le fuafuaga mamao a le tatou Malo ina ia matua faataua ia auaunaga faasoifua maloloina lautele i nuu i tua. O lona uiga e siitia i luga le tautua a le falemai ma taofiofi ai ia tatou tagata i tua ma le omai e le gata o Savaii ae a o Upolu nei foi. Le la la na tatau la ona amata, vave amata le ia o le oso mai o le misela toe sosoo mai ma le Covid. 19, ia le ala lena na toe faapafala ai le amataga. O le aso la lea sa fai le matou feiloaiga ma ave foi i ai lau faamalo, faamanuia i le amataga. O lea o le a malaga loa fomai i Savaii ma tua. O le a tofu lava ia falemai ma fomai i tua. E falemai ia e tai pei la o lenei. O le susuga ia Dr. Sione mo Savaii lea. O Dr. Sione Tuionetoa lea o le a galue o le fomai. O le a galue i Fualalo, o le falemai lea i Fualalo. O Dr. Robert Faataga, o le a galue i Sataua. Le falemai lea faaitumalo. Dr. Tanu Tuese e galue i Safotu, le falemai lea i Safotu. District Hospital, faapea foi ma le Vaipouli Health Centre. Ia, o le alii fomai o Dr. Scotland Noon Yan e galue i Satupaitea Health Centre ma le Malietoa Tanufile 2. Ia ma Dr. Mosia Malu e i le Malietoa Tanufile 2. A o nei la i Potu, o Dr. Joan Palefau, o le a galue i Leulumoega District Hospital ma Faleolo Health Centre. O Dr. John Wesley Tuioti e galue i le falemai i Leulumoega District Hospital. O Dr. Martin Faigafa, a Vaigafa, e faapena foi i Leulumoega District Hospital ia ma Tupua Meaole Hospital. O ia Dr. Soteria Sekuini e galue i le Poutasi, le falemai Poutasi. O Dr. Fanueli Mayday e galue i Lalomanu District Hospital. O Dr. Helen Tuatagaloa Laulu e galue i le Lufilufi Health Center. Ia ma Doctor Alaiula Faasalaina e galue i Saanapu Health Center. Lea la e o ni nai aso nei ona faimalaga loa lea i tua, ma galue ai loa i totonu o falemai nei. Faigofie ai lea ona vaai ia tagata gasegase, le gata i falemai ia faaitumalo i Savaii, ae faapena foi i nei Upolu. O se taumafaiga lea a le tatou Malo e tusa ai foi ma tatou faasilasilaga na avatu o fuafuaga mamao ina ia o tua galulue faatasi ma siitia ai ma Komiti nei o le Soifua Maloloina i nuu i tua, Komiti a Tina. O le a faatino ai la i i ia togafitiga ma tapena ai loa latou, tapenapena ma sauniuni mo le tulaga e te i ua aafia ai ia se tasi o tatou ma oo mai le faamai lea, faamai oti. Lea la ua amata ona agai loa le Malo e faatino folafolaga ia sa fai atu i le 2 tausaga talu ai, ae na toe tolopo ia ona o le oso faafuasei mai o faamai ia e lua. Lea la la a faatino loa ia ma galulue faatasi ai i le toe atiae o Komiti Tumama. A o le agaga e tasi ia siitia le tautua mo tagata lautele i nuu i tua. Ona mama ai lea o le avega a fomai i nei i Motootua ma falemai tetele ia i Malietoa Tanumafili i Tuasivi. Ae o le fuafuaga foi la lea, o le a faatino ai loa ma tuiga, tuiga e tatau ona fai, puipuia. Ae manatua na ou faalogo e 16 ituaiga tui eseese mo le puipuiga o fanau. Lea la la faagasolo uma mea ia. O i la lea e faatino ai ia fesoasoani ia mai mai fafo ma faagai tonu ai. Lea fai mai isi e avatu e tufa. E leai, o mea ia e aumai mai fafo e faamalosia ai ia le tautua a fomai mo le mo tatou tagata ina ia togafiti amata atu lava i le taimi lenei. O a ni ituaiga mai eseese o mai ai, po o a mai o la e mamai ai i le taimi lenei, ia lea la o le a o atu e fai togafitiga i tua, aua o le e i ai le isi tagata o la e fealuai lava ma le mai. O tagata la na e oso mai loa la ia faamai ia mai fafo, o tagata e muamua lavea. Ae o le vave togafiti la e latou ia tua, lea ua amata ai ona tapena latou e faafeagai ma se so o se ituaiga osofaiga, a la ua malosi ia le autau o le tino, e faasagatau atu i mo mea o siama e osofaia ma ulu atu i totonu o le tino o le tagata. O lona uiga o le a atili malosi ai le immunity system. O se laasaga tele lea, lea ua laa i ai le tatou Malo. E le gata la ina fai o puipuiga ia i le tau taofiofiga, i taofiga ia, a o lea foi ua amata ona faatino a latou galuega e o atu ai i tua fomai, ia ma mama ai le avega lea e tauave e Motootua ma o foi i Tuasivi. O le tulaga la lena, e aoga tele la le fesili lea ua aumai, ae o le faafetai, ou te faafetai i le Pulega i le Falemai, i susuga foi i le Ofisa Sili, Faatonu Sili, ia ma ona Soatau, susuga foi ia Tevaga, ia ma susuga foi i fomai ia, lea foi e galulue, lea e interview soo atu latou uma ia o lea e taufai galulue uma i le pulega mo le avatuina o togafitiga o tatou tagata. Ia, o le faamalamalamaga la lena, lea o le a faaalu atoa ai loa ma le polokalame la lea o tuiga mo le atunuu. Mo le atunuu atoa, aemaise fanau, aemaise lava tuiga foi e tai 6 masina ma fai. Ia tatou malolosi ai ia oo ane i le taimi e sau ai le Koviti, a ua maaa ola tino na ona omai lava fiki i fafo. O le tulaga foi la i le mea lea e le o malamalama i ai tagata, e i ai le first wave, second wave, third wave. Lona uiga e i ai le osofaiga muamua, ia, ona tape atu lea, ae alu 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 ae maka la, ae toe sau le osofaiga lona lua, ae aumai lava la e tagata foi e lea sa i fafo. Ae sau le osofaiga lona lua lena, na uma atu lea ua tau feoloolo, ae toe sau le isi osofaiga lona tolu, o tagata ia mai fafo ma tagata ua uma ona togafiti. Lea foi na faalogologo i le saunoaga a se tasi o tatou fomai, e i ai le amio a le siama, e pei a togafiti atu ona faapea lea o latou ua pe. Ae leai la ua la ua moe taagulu. Ia ona moe taagulu moe taagulu lea, toe te i mai. Toe sau foi. Mea la lena lea ua tupu nei i atunuu ia tai pei o Saina, Singapore, Korea, lea tatou te vaai atu lava i po, ua tatala tatala latou mea ua okay mea uma, o ia e toe oso mai. E ala la ona ou tau atua le mea lea, mo tatou foi lele ua manao, tatala ia, tatala ia, tatala ia. E i ai le galugalu lona lua, e i ai foi ma le galugalu lona tolu e toe fafaki mai. O mea la na, se ua matua le iloa le mea a fai. Ia, o le mea lena lea ua tupu. A o le aoga o mea ia ua tutupu, se ua tatou tilotilo atu ai i mea o TV, ma o lau lava lea fautuaga i le tatou atunuu lea ua i ai TV, matamata ma tilotilo i mea ia e tutupu i fafo, ona uma ai lea o le tomumu. Aua e oso loa le lavea loa tatou i le mai, ona faapefea lea? Tatou fomai e faalagolago i ai. A o le mea lea ua tupu i fafo, le fomai lea na muamua lava faalauiloa mai le siama lea mai Saina. Ia, faalauiloa mai lava ma oti atu ai lava ma si ma le fomai. Ma le fomai. E oo foi i le mea lea ua tupu nei, lea ua tatou iloa atu, ua le iloa e atunuu po o le a le mea a fai. Lea foi e isi atunuu ua atoa le fia aso ua le iloa le mea a tanu ai. Ia ona o ese mai lea o tagata i totonu ona nofo i fafo. Ua le iloa po o fea le mea, a o isi ua o ave latou uoki, faataatitia i lumafale o isi aiga. E matautia le mea lea ua tupu i le lalolagi i le toatele o tagata ua maliu. O le ala lena tatou te faafetai ai, faafetai i le Atua, se ua tatou tupu ae i Samoa, i si o tatou atunuu o Samoa. Ou te faafetai atu, ia au lava ia, ou te le i fanau ae o au o se Amerika. Ou te ola ae i o i California ma faapea nei ua ou leai. Po ou te ola ae i o i New York, Po o Italia. Po o Italia. E tatou te faafetai i le Atua ona ua tatou feola ae, ae fagagau mai i lenei atunuu e igoa o Samoa. Malo. E taua foi mafaufauga. Le tagata nei e faalogo atu ua alu ua fia sitiseni i o i Ausetalia. Fia sitiseni i o i Niu Sila. Niu Sila. Ia la la ua toe fia omai. O le mea lea ua ou fiafia ai tagata e le o fia sitiseni i fafo. Tatou sitiseni pea tatou i inei. Ma tatou nonofo ai i le atunuu na aumai e le Atua tatou te ola fiafia ai. Malo, malo faafetai saunoa i lau Afioga. Lau Afioga o le o lo o tuufesili nisi po o le a le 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 faamoemoe o le malaga mai a le vaa Niu Sila lea e taunuu taeao i Samoa. O le le aso taeao a. Ia, le aso 24. O le sa ou faasilasila atu, o le vaa lena e sau. Ia, le vaalele lea e sau. Na e lele mai ma aumai ai a tatou oka o vailaau. Ia, e i ai foi ma isi masini sa oka e tatou. A lea la e foi, e sau la matua tumu lava i mea e aumai, matua leai lava ma se nofoa e avanoa. Ae e toe foi, lea la ua faasalalau mai, o sitiseni Niu Sila uma o lo o i inei fia foi i o, ia o le avanoa lea e o ai. Ia ua avanoa la, lea la na omai ai isi ia te au. Ia o loa e lesitala i o i sue so outou avanoa, na ua lele mai le vaalele e avatu ai outou i fafo. A o le manaia la o le mea e oo atu i inei, e oo atu i inei i le atunuu e leai se mai, ia o lona uiga e le tatau ona avatu Quarantine. A tuuese. Aua ana, o le mea foi lea le faigata lea o tagata e aumai po o le mai po o le a, ia po o le sioki foi e aumai. Ia, aua e omai ma tagata, ae omai i atunuu o la e maua ai, a, e matua faigata tele ona tatou talia se mea faapena, a, i le tulaga lea, e, ia tatou alofa i le 200,000 lea i inei. Nai lo le toatasi po o le toafa po o le toalima e aumai mai fafo po o le toasefulu, ae omai ma aumai le mai. Ia alu loa sologa oti. O ai la a kiʻikiʻi ai ngā mea. Ae faavae uma i le alofa. Malo faafetai saunoa lau Afioga. O le isi mataupu lau Afioga, ou te fia fesili atu po o le a sou finagalo e pei ona taua e le Sosaiete a Loia i Samoa e faapea, e leai se fesootaiga o le Lipoti a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 2016 ma Tulafono foi ia e Tau Faaofi e tolu, ma e le o mulimuli foi Tulafono fou ia i fautuaga mai le Lipoti lea a le Lands and Titles 2016. O le a se finagalo o lau Afioga? Ua atili ai ona atagia mai le pogisa. O le mea lea na, o le sa o atu ia le asosi la a loia. Sa taitai sa taitai atu e le latou Peresetene o le tamaitai. O atu la ea o le Peresetene lena, ou te manatu o le isi lea loia e agaga Samoa. O atu lava lea fai le latou molimau, avatu le latou lipoti, matua lagolago i le faamoemoe. Matua lagolago i le faamoemoe. A lea la ua avatu foi le a nei foi loia ia i le taimi lenei, ua matua eseese mamao lava. O le mea la e tatau ona fai, tatau ona teuteu muamua le latou lotoifale. E le o le io io muamua, ae o atu le isi tegi fou laiti ia. Ae o atu e ese mamao lava le mea na o atu ma le aumatutua lena lea na avatu muamua. O le mea la lea e tupu nei, ia ua le iloa se le sosaiete nei a loia po o le mea ua faaletonu tagata. Ia ua tau manatu e tatau ona aumai e ave e togafiti i fafo. O lea e i ai le fesoasoani a le Malo e ave ai tagata ua mamai. O le mea lena lea ua ou tau vaai atu ai, pei lava o le vaega lea ua tau mamai. Tau maua i le Koviti. Ia, ua tau lavea i le Koviti. O le mea la lena e a foi o lea ua aliali mai nei i le mea lea ua tupu. Na o le fetotoai solo. Ae e matua le malamalama i le mea lea e agai i ai le atunuu, le puipuiga o tatou measina. O le tulaga lena, aua manatua foi e la ona ou talanoa. E lua o Tulafono ia e tauave pea e latou ia, o Tulafono a papalagi. A o lea e fai atu, e moomia foi ia le tilotilo i a tatou tu ma tatou agaifanua mo le puipuiga. A o le mea la lena lea sa ou fai atu, se i tatou tutu mai totonu le i o latou mafaufau ia tau Samoa case. E le o le faapalagi ai lava ma palagi ai lava. E i ai le mea foi lele, a sau i fafo ma le ati pusa na e te i ai. Ua loka mau tele oe i totonu o le ati pusa lea. Ae talatala le mafaufau, o le lalolagi e tele. Ae le o le loka mau o lou mafaufau i totonu o si tamai tini pusa lea. Ae ma e manatunatu ai lava, na o le pau lea o le mea e tatau ona fai. Ma e ua leva ona, la e matilatila i faatalanoaga a tatou taitai i le taimi o le Fono Faavae, le faataua o tu ma agaifanua. Ia ae pei o le mea lena na faamoe ai foi i na taimi e le au papalagi, e se i taatia ae tuu atu i augatupulaga i le lumanai o taitai o Samoa i le lumanai e omai latou tilotilo i ai, ia ona faatino loa lea e latou. O lea la ua oo mai i le taimi e tatau ai ona faatino. Ae o le toe fesoasoani atu lena. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Se i tatou toe foi ai i tua i le i le a foi i le poloaiga o lo o tatou i ai nei. Ei! O le a se finagalo o lau Afioga, aua o lea foi e i ai lava ia faasea a nisi i le tapuni o faleoloa i le Aso Sa, pe toe faataga ona tatala pe leai? O lau vaai atu i le tulaga lea ua i ai, e pei o le finagalo lea ua i ai o le Kapeneta, tatou te alu ai lava faapea. Se ese le manaia o le mea o le o le ala i le taeao o le Aso Sa. Tapena loa e te alu i le lotu. O le manaia. Lea ua tatou toe foi i le mea sa tatou i ai. O le taua ia o le taimi lenei ma mea ia ua tutupu e toe fesiligia ai tatou. E ia tatou mea o lo o fai nei. E po o sao tatou mea ia e fai. E fesiligia ai ituaiga taitai uma. O taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, taitai o nuu. E luitauina ai le ia tatou. Aua o le mea moi ia, o le o le a foi o le poloaiga lea na fai e tatou, poloaiga mo mea o faalavelave faafuasei. O e manatua le poloaiga numera muamua? O lua manatua le poloaiga numera tasi? O le poloaiga numera tasi, ia tatou nofo tatalo ma anapogi mo le vaiaso atoa. Ia, vaiaso atoa. O le poloaiga muamua lena. Lea la e tomumu ai le isi failauga lea o le le isi failauga lea o le talalelei. E tetee i le poloaiga lea. Poloaiga uma aua e tele, a o le vaega muamua o le tatalo a le atunuu i aiga ma le anapogi. Ae lauga la ia si toeaina lea i le Aso Sa talu ai, faatatau ia Sotoma ma Komora ae tetee ai faaali ai lona tetee i. O ia tetee foi i talosaga ia ma ailoga la sa anapogi. O le tulaga la lena. Ae i le faagasologa, o lea e tilotilo i ai le Kapeneta, masalo ua oo i le taimi e tatau ai ona tatou Toe foi. Ona tatou o ia e faamamalu le Tulafono na aumai e le Atua mo kerisiano uma. E manatua la le tatou atunuu, o le atunuu e faavae i le Atua. Ae 10 ana Tulafono na aumai, na aumai e tausi e tagata tapuai Ekalesia Kerisiano. Taua ia o le Tulafono lea. E te manatua foi le numera o le Tulafono? Numera 3. Aua e 10 Tulafono. Lea la na faamanino mai e Iesu. Tulafono muamua, alofa i le Atua, lou loto atoa, lou malosi atoa, ma lou agaga atoa. Tulafono lona lua, o e manatua, alofa i lou uso a tagata. Oo mai loa i le Tulafono tolu, tausi le Aso Sapatu. Ia vaai la i ai, e tolu la Tulafono na. Le Tulafono le 1, 2 ma le 3. O Tulafono na, o Tulafono o le alofa i le Atua. A o Tulafono e 7 ia e mulimuli mai ai, o Tulafono o le alofa i ou uso a tuaoi. Tulafono la ia e 10. Manatua foi papa maa ia na sau ma Mose mai luga. Ua manatua e fia papa maa ia na sau ma Mose. Ke lua le vaavaai i le tifaga lea Ten Commandments. Lua makamaka ai. E ia ke lua le makamaka, se matua lua pepelo tele. Vai a lua le makamaka fai mai ua e leai nisi o faalogologo mai na o tatou. Ia, o le maa la lea na uu mai e Mose i lona itu tauagavale, na o le tolu lava Tulafono na e sau ai. Tulafono muamua, Tulafono lona lua, ma le Tulafono lona tolu. Alofa i le Atua, alofa i le lua tuaoi, ma le tausiga o le Aso Sapati. O le faailoga lena o lou ava ma e usitai i le Atua. O le alofa i le Atua. A o le fa e tau 10, o le Tulafono lena o le alofa i lou uso a tuaoi, aua a e alofa i lou uso a tuaoi, e te le alu gaoi ana mea, e te le alu fasioki, e te le alu lona uiga, e ala ona fai mai le Alii, e tasi lava la le Tulafono, o le alofa. O le faavae atoa lea o le Tulafono ma le au perofeta. O le tulaga la lena e taua ai Tulafono ia. Tatou tilotilo lea i le mea la lea muamua, Tulafono la lea o le tausi Aso Sa. E tolu foi la mea la e taui mai ai, la e afifi mai ai. O le vaega muamua, o le tulaga foi lele o le alofa o le Atua ia te oe i le faafouina o lou malosi faaletino. O lona uiga la o le fesoasoani i le tagata i le tulaga faafouina o le malosi faaletino. Ia, o le vaega lua, o le tulaga foi lele, vaega lua lea, o le fesoasoani ia te oe mo le faafouina o le faaaogaina o le faautaga tatau ma le faamasinoga o le amiotonu. O mea uma lava na e aoga ia te oe. O le fesoasoani lena ia te oe o le Tulafono lea. Ma le vaega la lona tolu, o le itu faaleagaga. A le a la le mea, ua e malamalama pe faamatala atu e. E manaia lau faalogologo E atu fai lau ma Afioga. ma lua fai mai a faaaue mai. A o le mea foi ua amata ona ou le lava. A le mea la muamua, i le tulaga lea o le o le fesoasoani mai ia te oe faafouina o lou malosi. O le faavae atoa lena, o le auau atoa lena o le natura o le foafoaga. Ia faafouina le malosi, malosi o le tagata ina ia e malolo. Ah, loto foi a e mai e fai mai le fomai, fia itula na e te moe ai? Ae fai atu, na o le 3, alu e te moe i le 8 itula e toe recover atoa ai lou malosi. Ah, aulaga lava lou malolo. E faapena foi la i mo mea o meaola. O le po, e vaai atu e fetamoeai le solofanua. A, e momoe lelei. Momoe lelei le solofanua i le po, e te alu atu la e taotooto, taagugulu. E oo foi i povi, e momoe. Ia vagana la taifau e ala ona o taifau o le o atu fua o isi, autilo fua mea a isi aiga e gaoi. A, ae momoe, e na ona uma lava ona o, toe moe. Malolo lelei, le ala lena na vaevae ai ia le 24 itula, afa e po, afa e ao. O e faalogo i le nuu lea o le aai lea o New York, o le ai, o le aai e le momoe. Aua e ola faasoloatoa ma feoai fai pisinisi tagata. O le a la le mea lea ua tupu ai? O New York le atunuu, oi le aai tele pito sili ona toatele tagata feoti. Ona e le lava le malolo. Faafouina o le malosi. Ia ona e tilotilo loa lea i laau, e oo foi i laau latou e malolo. A o le a le mea e te iloa ai le malolo o le laau? Ua le toe migoi. E leai, a le malolo o le laau, laau fua. A o le laau, e i ai laau e fua fuata. Taimi la lea e fua ai, a uma loa foi ua leai ni fua, malolo loa le laau. A o le taimi lea, le laau fua fuata, o lea ua saili solo e ogaa laau minerale, toe faamalosi ai le laau, a faafouina lona malosi mo le toe fua mai o isi mago ia fua mai, e te tago atu lava e ai o la e suamalie. A e oo foi la i laau e malolo. Malolo le tagata, malolo manu, malolo laau, oo mai loa i le eleele, e foi le sapaki a eleele, a le lea e aumai i le Tusi Paia, Levitiko ea na e aumai ai. A le a le mea la e aumai ai? Ono tausaga e te faaaogaina ai le eleele, e te lulu a le saitu, ae a oo loa i le tausaga lona fitu, sapaki loa le eleele. Faataatia loa aua ne i toe faalei fallow. A lea foi lava la a fai faatoaga i inei, e alu alu lava fai mai loa ia saienitisi faamalolo loa le eleele. A leaga ua leai ni meaai o i ai, ua leai ni minerale o i ai, faamalolo. E ua maua mai la, e ala o le Tulafono lena taua, e tolu vaega o le Tulafono lea. O le tausi o le sapaki, leaga e sapaki uma lava, e o lava i meaola, fai le latou sapaki. E o i le eleele, fai le sapaki. A, e oo foi la i le tagata, fai le sapaki. O le ala foi la lena na vaevae ai le, ia le aso. 12 itula e ao ai, 12 itula e moe ai. Ae a oo loa i le lona fitu aso, malolo faasoloatoa loa, ao ma le po. A. Ia o le itula la, o le tulaga la lena i le itu faaletino. Ona oo mai loa lea i le itu foi lea o le malolo o le tagata, se i toe fuataina lou mafaufau, lau faamasinoga a tatau. O le faamasinoga tonu, po o sao au mea ia e fai. A, o lona uiga, e ono aso o le vaiaso, o lea e te galue ai, ia na o le alu o lou taimi, a, alu o lou taimi e fai ai ia, e fofo ai faafitauli o lea tagata ma lea tagata ma lea tagata i au galuega e fai. Ae le lava le taimi e te mafuta ai mo lou toalua ma lau fanau. O le aso lona fitu la lea e tatau ona malolo ai. Ia o le aso la lea e te nofo ai i le aso atoa, ia, ma talatalanoa ma si ou toalua, ma si au fanau, tausi lelei ia matua o le fafine. Ia sau foi le fafine e tausi lelei matua o le tamaloa. Talatalanoa i le fanau po o a mea la e le o le tuulafoai. E te maua atu ua aimoa solo ma o fai mea valea solo i le taulaga. A, ona o mea na ua tele naunau lou taimi e alu i isi paupau, ae tuu au tiute e tatau ona fai. Ia, o le tulaga la lena, a, e fesoasoani mai ia oe, o le Tulafono e tolu, a o le malologa. Ia oo mai loa i le itu faaleagaga, ia, o le mea matautia i i, e te iloa le mea matautia? Leai. E sao e le tatau ona e, ae tatau lava ona e mafaufau i le mea matautia. O le Atua na faia le lagi ma le lalolagi. Vaai le tele o nei mea na fai. A, e fai le tagata, fai manu, ma le anoano o mea eseese na fai. Ae na lagona e le Atua, tau ona malolo. E lea la na malolo ai i le aso fitu. Ma o le faataitaiga lena lea na aumai, ia fai foi e le tagata. Aisea? O le Atua na faia le tagata. La la e silafia lelei e le Atua, e le o se masini le tagata, e moomia foi le malolo, pei foi ona malolo le Atua. O le aso la lea lona fitu, fai mai le faamatalaga a le isi failauga, afai e te alu e te malaga se malaga mamao, ona e foi mai loa lea i lou aiga, o le taimi pito sili ona e fiafia lea i ai. Ua e foi mai i lou fale, vaai lau fanau. A o le taimi pito sili lea ona fiafia ai lou toalua ma lau fanau i le vaai atu ua e sau i le fale. Ua fia sefulu itula talu ona e toesea mai le taeao. Ia pe te alu foi e te malaga. E faapena foi le fiafia o le Atua i le silasila mai ua e alu atu. Ua e alu atu i le fale o le Alii, e te ave i ai le faafetai. O le Atua na faia oe, ma lenei mau meaalofa na ia aumaia ia i tatou. Ia ua tatau ai ona tatou o i le fale o le Atua, la e i ai ana auauna, ua koleni lelei e faamalamalama mai le Tusi Paia. E tatau lava la ona tatou o tatou e lotu i le falesa. E ala nei ona tatou lotu i i le taimi lenei, ia mo lenei vaitau se i uma atu mea ia, ona tatou toe foi lava lea i le mea e tatau ona tatou i ai. E isi faamaumauga a le Ekalesia Aoao, e i ai Afioga a Iesu la e aumai manino ai, paga lou fia apoapo ia te outou, ae ou te faatali pea ma ou faalogologo i le tātā o lou fatu. O le taimi lava e lagona ai le le a foi le fia maua le fesoasoani ma fesili mai ia te au, o le taimi lava lena e avatu ai le fesoasoani. E tolu la auala e aumai e le Alii, e faamanatu mai ai pea i le tagata, o ia o le Alii o le alofa tunoa, o lo o faatalitali mai pea ia te oe. Ma o lo o faalogologo pea i le kākā o lou fatu. O le auala muamua, o le tatou e faalogologo i ana i ana auauna totofi, latou ia ua uma ona aoaina, latou te faamatalatala, faamatalatala mai upu o le ola. O lau auala muamua lena, o le faaaliga lea. O le auala lona lua, ou te tuitui ia te oe i le pa o le faitili. E a ko e pa loa le faitili e mouila faatoa manatua e tagata e i ai le malosi le la e uiga ese lea na mafua ai, e leai se mea e tupu fua. I le tagata lea e fai ma manatua le alii, le tagata e le ola faameaola. Ia ma le mea lona tolu, o faalavelave tutupu i lou ola, faalavelave matautia. Taimi la lenei, taimi la lenei o le oso mai o le faamai, ae vaai la i ai, ua te i lava ua fia lolotu uma tagata uma. Na o le alii ia. Ua na o le alii lava i le aso lenei, i le taimi lenei. Ia, o mea la ia, o auala ia a le Atua, na te tui. Aua le mea la e mafaufau i ai, tupe, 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 e oo lava i le Aso Sa. E oo lava i le Aso Sa, o la e tuitui mai lava, tatala, tatala, tatala. O le manatu o le Kapeneta i le taimi lenei, o le a alu ai lava faapea. Ma o le a teuteu foi ma le Tulafono. Leaga e uma atu le Tulafono lenei, ona uma lea o lona malosi i le taimi e uma ai. O le ala foi la lena, a uma foi i le aso Lua, toe, e ono toe faaumiumi foi le poloaiga. Leaga o lea tatou te galue i lalo o le Faavae. O le malosi lena i lalo o le Faavae. A o lona uiga la, e tatau la ona teuteu le Tulafono i le Maota ina ia uma atu loa le malosi o le poloaiga ona faaauau ai lea. A o lea la ua e maua mai le taua tele, leaga e tolu vaega o le Tulafono lea o le tausi o le Aso Sapati. Tulafono lea e faaigoa e isi o failauga o le Tusi Paia o le meaalofa lea a le Atua ia i tatou ma le lalolagi atoa. Tatou te malolo lelei ai, ma tatou toe mafaufau ia tatou paupau ia e fai, po o talafeagai, po o taui ai le alofa ia tatou mea ia e fai. Tatou ia o lea na valaau mai ai le Atua i tatou tiute. Ia e le o tatou ni tagata e a foi e malolosi, malolosi i taimi uma. Malo. E alu alu lava pau, alu pau, ae pau lava le mea, pau ma toe tu. Na ou fesili atu ia te oe pe na e pau, ae fai mai e te le i, e te le i pau lava. Ae e te pau ai, pepelo. Uma ane le aso ua fia au pepelo e fai. Pau lava ma toe tu. Ae te pau lava ma toe tu. Ia o le mea la lena e tatau ona fai. Aua le pau ma taatiatia ai lava. Ae pau, tu, pau, tu. Ia oo i le taimi e valaau mai ai le Atua. Ia la ua maua si ou laolao e te agai atu ai i le ola e faavavau. Ua matua umi, so outou matua tele tou fesili. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Toe tasi lava la lau fesili lau Afioga. Ua faailoa le fiafia o nai tinā ma tamā matutua i le meaalofa lea o le, o le, o lenei vaitau mai le, lea pei ona pasia e le Palemene. Lea ua faaopoopo ai le 300 i a latou penisione. A o la la e tuufesili mai, pe toe faaauau i le isi masina pe leai, pe na o le pau lava lea. E pau lava le mea ua iloa foi le mea. E a foi. Manatua e ola le Malo i luga o ana lafoga. O totogi au lafoga. E ola le Malo i luga o ana lafoga. E pau lava la lea o le mea e maua mai ai ia tupe a le Malo. O lea foi e le uma lava le aisi o le Malo i fafo. A o le faalavelave, ua ua Koviti uma lava ia atunuu. Ia atunuu uma. O le taimi la lenei, pei ua alu lava le Initia ia. Ua alu lava le Initia ia e sue le mea e te ola ai. E faapena foi la tatou. A faapea mai nei la se 60 tausaga, ua leaga tele alii le mea alii e ai agai le la vaega e faapefea matou. Le 65. Ia tasi lava le tali. Ia na e te malosi a o lena foi ua e fia 65. Alu e fai sou maomaga soia e te taa. Aua o mea ia e alu i ai, e alu i ai tupe. Faatau le talo, Faatau le fai. Faatau le kaamu. Faatau le kaamu. E le pei la o atunuu la i fafo. O atunuu la i fafo, lea ua tatou vaavaai atu i ai. Sole, sio le atunuu Amerika, la le ua laina. Ae tufa meaai. Ae tufa meaai. La ua laina ae aumai le Malo e fai meaai. A o tatou la, e le mafai ona oo Samoa i le mea lena. E aua a fai nei, e a foi, e o le Malo e laina i fafo ae, ia omai, avatu lau fasi talo lea ma lau fasi fai. E leai lava ma se isi e fia sau. E avatu, aua o tatou lava na meaai. E foi isi taimi e tufa atu ia, le taimi o afa. E la nai faatoaga na, fai faatoaga na omai ma latou taga kaamu ma taga talo. E tufa atu taga talo e aiga, matou te le fia ai ia talo, e aumai foi na talo e fetaui mai nei talo. Aumai ni alaisa. Ma pe aumai ni tupe. O tatou, tatou i le mea lea ia, o le matua, o lea e mamai tagata i le tele o meaai. O le mea tonu lava lena o lea e tupu. O lea e mamai i le tele o meaai. O le a le mai lea e pito sili ona tele i Samoa? O le suka ma le O le suka. Ae fai mai le isi failauga, manaia lava le lauga a le failauga, lea na sau i le Aso Sa, mai fafo. Mai le lauga a le a foi a le failauga o le Tusi Paia. Ua tatou mamai uma i le faamai nei o le Koviti. Ua oti tagata. Ae sili atu ona ogaoga le oti lea e oti ai tagata i mai e lua. O le mai o le le o le loto leaga ma le mai o le manao manao lasi po o le maka peapea lea e oti ai le agaga. E lua la mai ia ma mai ai le lalolagi. O le Koviti po o le corona virusi lea e oti tagata ai ia tagata i la le tino, ae sili atu la ona tele ia faaluaina le toatele o agaga ua feoti i mai leaga e lua, o le le lelei o le loto ma le manao lasi. Ua le fiafia i mea ua maua, e ola ai, a ua manao tele, tele le manao. O le mea la lena o lea e tupu. O faalogologo atu, ua le tele le meaai i Samoa. A lea fai mai isi, tau foi ona lavea atu ai ma matou ia tai 50, tai 30 tausaga, tai 50. O ia la lavea atu o la e tou te malolosi. Ae sili ona ave nai toeaiina matutua ia e manatua i lauga ia e fai i totonu o le Palemene. O tupe ia mai le matou tama ma le matou tina ua 70 tausaga, lea matou te ola uma ai lava matou i le fanau e toa-40. Lea e faatau mai matou suka. Ia lona uiga la, o la ua kava uma le atunuu atoa. E ua aoga uma i le aiga. Ioe, o le mea foi la lena na tupu ae ai se manatu, a lava nai matua ma nai toeaiina ia, ia la ua kava le atunuu atoa. Ia ae e mafua ona tupu le mea lea, leaga e sao ai la le failauga lea o le Tusi Paia, o la e i ai le manao lasi ma le loto e le lelei. Ua faatupuina le loto le fiafia, ona o lea ua ave i tagata matutua o tagata ia o lea e manuia ai le atunuu i a latou talosaga. Ae leai la se fofo, e leai se fofo gasegase na e lua. Fea? Lea e saunoa ai le failauga. A foi la fomai ia tatou. Tatou fomai ia lea o le talalelei. Lea na fetalai ai Iesu o le fomai mo e mamai. O tatou fomai la na mo e mamai faaleagaga. E O latou la na o lea e tulai mai i le taimi lenei, latou te laugaina le ia le talalelei e tau fofo ai ia le gasegase la lea a le gasegase lea o le loto e le lelei ia ma le manao lasi. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Ua manino le tele o mataupu e pei ona folasia i lenei afiafi. Faafetai tele lava foi mo le avanoa. Ia, o le tatou polokalame lena Samoa, Tuipi ma le Palemia, feiloaiga ma le Taitai o le Malo.